khomu ho jachat sahna dinga Jesu hung. Bible ven sopite ho. First Corinth bung 1 chang 27. Ahivangin Pathen in miching tah mi ho chu jachat sahna dinga vannoi leiset a angolte alhen a, ahat apao te jachat sahna dinga ahatmo te alhen ahi. John bung 9 chang 39. Chuin Jesun khomu lou hon kho amu uva, chule khomu ho amit chotna ding uva thuleto a vannoi a hi hung kahi ati. First Corinth bung 1 chang 20. Miching hoi ham, lekha sun mihil hoi ham, tu khanga mi nilkel hoi ba ham? 21. Pathen chihna in leiset mihemte amaho chihna a Pathen ahet lou phat uva, ngolhoi thuhil a atahsan ho huhhing chu Pathen in pha asah ahi. Proverb bung 1 chang 7. Pakai gin kiti hi hetna bulpi kipatna ahi. Mingol hon vang chihna le hilchahna asang pouve. Kasopite ho, Pathen a chihna hi mihemte chihna toh akibahna umlou hel ahi. Bible ven, Bible vet dingin Nebuchadnezzar lengpa khanglai hin alenggam sunga vaihom dingin lekhathem aching cheh mite pao ledoh thei, gollhang hoitah non le bei leng inpi a goi dingin mi ahol tauve. Amaho chu kum 3 alhin teng kilheng chila vaipo ding ahiuve. Hiva gollhang ho chu entui tah nea, chule ama don banga jutui tah don dinga alhen ahiuve. Hiva hin Daniel le aloi thum jong apang uve. Ahivangin kasopite ho, miching tah tah le lekhathem ho sang chun, Daniel te ho chu amaho sang chun aching jouvin chule athem jouvin Pathen alopisah tauvin, amaho chengse chu achihnau le athepnau chun amaho adomsang tauvin ahitai. First John bung 2 chang 27. Nangho vang chu ama a kona thaonu changa chu nahiu ahin, nalungsung uva achen jeh chun midang khat in nahil ding u chu nangai tapouve. Matthew bung 13 chang 17. Ijeh inem itile tahbeh a kaseipeh nahiuve. Themgao tamtah le michonpha tamtah in nangho thilmu hi mu atup jiuvin, ahivangin amu jou pouvin ahi. Chule nathujah chengseu hi ja atup un ahinlah ja pouvin ahi. Miching tah jachat sahna dinga Jesun angolte alhen ahibouve. Pathen in hetjing theina eipeh cheh tahen. Amen.